Эрхим хүндэтэ манай түрэлхид! Доргошо Галзуудагай Раптанов Адвокат Раднаевичын гэр бүлын уг гарбал залгагшад! Манай угта шэлжэн ороһон сэгнэшэгүй алтан хүрьгэд Данзан, Жаргал, Баатар, Женя, Солбон, Артём, Сэрэн, Аюур. Бэреэдүүд Абгайхан, Галя, Сэбэгма, Арюна, Вика, Света. 2021 оной августын 14-эй үдэр манай түрэлхид үри хүүгэдээрээ бултааран Хэжэнгэдээ суглараад, нютагайнгаа мүргэлтэй газарнуудаар, Жаран Хашар субаргадаа, Чилсаана Буурал баабайдаа, тоонто нютаг Ордойнгоо атагайнгаа Булагай, Арлай субаргануудта мүргэхэ, гороолхо, буян эдлэхэ зорилго табинхайнууд. Дайнай болоод ара талын ажалай ветерануудта зорюулагдаһан нютагайнгаа алдар солын хүшөөдэ хүрэжэ, эхэ эсэгэеэ, нютагайнгаа аха захатаниие, дайнда хабаадаһан баатарнуудаа дурсажа, хүндэлжэ ябадагаа гэршэлхэбди. Үхибүүдээ танилсуулха һайхан түсэб табинхайнууд сугларжа байнабди. Уг гарбалайнгаа холбоо барисаа улам бэхижүүлхэ, хэтэ мүнхэдөө сахиха хэрэгтэ дороһоо ургажа ябаа улаан бургааһадта энэ уулзалга аргагүй ехэ удха шанартай байха гээд һанагдана. Энэ уулзалгада зорюулжа Борис дүүгэймнай ехэ басаган Жаргалма Борисовна, Светлана бэри хоёрынь ехэ ажал оролдолго гаргажа, «Абынгаа бэшэһэн тоонто нютагни Ордой адаг» гэжэ шүлэгэйнь үгэ дээрэ хүгжэм захижа, бэшүүлжэ, шүлэгыень дуун болгожо, Борис Рабданович абынгаа нэрэ хүндыень мүнхэлөө. Хүгжэмыень Вера Шобосоева зохёогоо. Аранжировкань Нямжабын. Манай Борис дүүтэнэймнай бэри Светлана, дууша хүрьгэд Баатар, Солбон, Сэрэн, Аюур, дууша бултанай эгэшэ Таня абгай бултадаа хамтаран энэ дуугаа дуулажа, суглараһан маанадаа баясуулха байха гээд найданабди. Уулзалгамнай баярай оршондо үнгэрхэнь болтогой. Эрэг хатан эжы орьёлтой Ордой адаг нютагни алтан дэлхэйн хүрьһэн дээр амгалан тайбан оршонош. Аба эжын гуламта андаа нүхэдэм тоонто аятай зохидоор шамаяа адуун ходо ябагша.